To pini nanglitum aphan nangchopha ateng pen pherangke klem nangkok atum kevang apot, itum ahin pen nelitum songthong mate KFA, KNYC lapen KYA asong ahin pen nanglitum aphan kero kiparpiklo. Ahoklo, Karbi Anglong along ke issues amukha puke, burning issues puke dopiklo. PGR, VGR pen chenglok, akaprek kaprek lapuson do-ikpiklo. Laso angbong setame non la bill kelongle mate payment kipipe ta isi kethedung alamlo. Athe nanglitum chinipo, Karbi Anglong Autonomous Council pen non nangcharidetlo pu pen ke, BJP nangcharidetlo pu pen ke, alanglitum pachethanglo Sabka Saath Sabka Vikas pusonsi alanglitum pachethanglo. Mo setame non ilitum mate Karbi Anglong arat kopilo ketheklong ke, keplang atumsi vikas chap kedukdet kevoidet, inglong aso atum ke nonputa alanglitum abangke avinas asonsi mandoklo. Lasi ahoklo, Karbi Anglong along abangke issues puke dopik, lapen song laputa dopik, anuttin kaningje kangtung lapuson dolo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kopi koson pen alanglitum aphan akeng ari rakrai lapusonsi manikdetlo, mate rat ahongjai along bang ahedetlo. Bonsetame nelitum abangke chechak dorlo, choklo labangso jutang abangke pu matha pensi pini nanglitum athengno vang nangkoklo. Nanglitum chini tahailo, Karbi Anglong along abangke aningkanvang ta first half, second half lapuson nangkelo do. Non 2024 setame first half apharman ke 200 crore nangle-etlo, labangke June 24 achiklo lo, lason thakthaksi second half mate lake final bill lo, October 4 achiklo nangle-etlo. Bonsetame non ilitum thekdam longji, rong atok ano ta hadak ke badu aphan kipipon lapuson avelang. Kipipon do tahai mene, komane keplang kephi pen chenglok, komane Jain Agarwal atum aphan. Mane Karbi atum aphan ke, ke-ongdung atum aphan 90% arat atum aphan pini arni anta ilitum kipipon theklongledetlo. Sai jokje non lahai contractor atum kopilo keman nang ke asomar atum aphan school fees kipiji aphan ave, tuition fees kipiji aphan ave, lapu-an chot kali, keso kachelangji aphan, dawai daru kachinam aphan ta ave-ikdetlo. Sai jokje la 500, 1000 vet setame komane politician mate rat chari asong japo alongsi alanglitum patebok nangkoklo. Lapu-an angdenglo, lapu-an chot kali. Karbi Anglong ke economy ahin langdam pulo tangte 70% ke contractor atum ahin pensi economy ke latum abang kaiketa nangpabarbomlo. Non ilitum langdam sinang, Karbi Han Bojar puno nimarli atum setame hadak along customer ing-arveng asonsi thekdam longlo. Kopi pulo ma, hadak along abangke bill lapuson pi-edet ajoinesi Han Bojar puno akaprek kaprek chithi kula ta ing-arveng asonsi ilitum thekponlo. Lasi ladak along abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM ke haiben karju kangtung abangke 400 crores a-bill konatsi dam-iklaplo. Komatsi chopanglimdetlo, koma arideng si damlaplo, koma Raja Maharaja arideng si damlaplo. Labangso aputhak abangke Tuliram akehai setame Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong arat aphan tha media ahin pen puno rat ahongjai along alangli lamvoi chipivek nangji, jongsi chipipiklo patangte nelitum matha nangkokpo je labangso sorkar ke lake rat apharman kali. Alanglitum jongjung apharman, jongjung kachingthur kachelangji donrap asorkar pusi nelitum pu nangkokpo lapen lason angdeng nanglerok. Jongsi prapjin pen rat ahongjai along alanglitum ko 4 crore lake angtheklo, lake Hill Areas Department pen kevang alo-iklo. Lasi la 400 crore konatsi kapanglimlap ma, konatsi pidamlap ma, mate non election, Bihali election along tong vardamlap ma, labangso angthek abang alanglitum chepaklang-ik nangpo. Jongsi chepaklangkle, prapjin chepaklang-iklo tangte rat setame lapuson asorkar ingsai nangpo lapen kevangji nang assembly election along abangke rat atum setame lapuson asorkar ne rong padukdedet si neli ahin pen rong sapo nangchini. Isi chelang-etlo pulote monit atum nonke kerengji aphan sungpik hangchanglo. Pi apotsi sungpiklo pulote economic lasonsi kepadownlo council atum. Alangtum pensi nonke koson pe ho. Monit atum alangtum aphi dun kri atum ansi monit ke rengchot nangpo. Ba rengchotlo. Neli kaningje kangtung abang le kangtung lo personally kejong pu kali. Seta lake Karbi Anglong arat don seme chinilo. Je BJP, specially BJP council along nangnelo pu pen ke nangli son ilitum, ilitum ason son chongdapdun atum dei. Contract aso asap cheklangdun non atum ke rengdun thai vidalo. Neli isi department office atum damlo, government office along. Hala dak sitame inut officer si lasonsi neli aphan nangthakdunlo. Je, Timung Saho nelitum nonke lu office abang ke lu do nangpathu chon cholo pusi. Ko-ansi kenangji alam ma. Nelitum nonke office abang ke sai suhi nangmaripo. Suhi ma nangmari tanglo jo ketanglo pulote. Akam det pon ludu si patu cholo si. Aphrang phrang government ahut ke self help group aphan aso asa akam kepekdun. Mane, organization monit atum aphan rongso aphan isi hini akam pekdun. Mane, group ne rang pohor atum aphan kam manage pidun. Mane asonsi, thakrai sap sap so thakrai pen semi nelitum kam pipo. Bang poisa channel te aning arong nangchipipo, nimarli atum sarpimar sima group vangpo, sa nangjun dekang po, nangjun dekang atum office dum bi-o sita. Non asorkar ahut ke nelitum ke ludu kepathu anapar nelitum office along chet nelitum ke klem un-e pusi. Amatsi neli bang arjulok pipo la sar ason ke, amatsi 90% a-works ke, specially PWD along 90% a-works ke inutvet monit si klemdet pusi nangthak. Tangte laso lapeng pada lake pom ilitum Tuliram Ronghang kaningje si mandetlo. Hemtun isi, department ba hemtun isi si contract klemchot pu ateng nako. Kedamtang 2022 lapen pining het nangtum, witness doji, CEM sir, PWD engineer an dohon kehang ahut. Dei, Joysing Doloi along kehang ahut je, kam ke ka kam mesen nangji, payment piji pu alam alang chechak. Sita 2022 aningkan pen alangli ke chechak pining tame chechak le thotlo. Ta PWD apoi, PWD ke payment longle mejok ta. Payment long ke inut banghini chot. Alangtum chechini mate, ong mo pen pu bang ajian atum, dei, mane hala, pi ha glass corner atum, hajum si payment long chot. Karbi Anglong along poisa nangkelele kali. Isi manghumeme ke lalo ho, 2019 and 20 asi, financial year aningkan ahut. 736 crore. Specially Karbi Anglong aphan tangka nangkele. La-an atangka nangle pote Karbi Anglong ke monit atum chingthur pikpik nangji pulo lapen kam chiklang same payment longle pu ningje athai dani pulo. Seta pini council atum aphan specially non ke, single window cholo apot akehai Doctor Tuliram Ronghang sir arjunang kokpo. Karbi arat nangli rat pini pi pusi duk arelo. Lapen Karbi Anglong la-an atangka nangkele konatsi nangli polut ponlaplo. Pini ili EM aphan cheput haive, MLA aphan cheput haive, MP aphan cheput haive. Pini Karbi Anglong apuru ke single window apotsi, single window ahin kukma lo pote CEM aphan cholo. Apotsi neli ahin pen CEM aphan karju kangtung lapen alangli pen kachini kangtung ke Karbi Anglong atangka kuti kuti nangkele nangli kopisi klemlo si neli kachini kangtung. Ongdung tung ningjelo development olo. Development ke tovar bonai chole development kali. Hem kim chole development kali. Nangli rat jongsi rengre pote mo laso tovar ingram taming. Nangli rat jongsi monit helat, nangli rat jongsi halaso atovar helat un-edetlo pote halaso tovar ke moring sangji. Lasi development nangli jong klem pote rat ke nangji aphan nangli atovar si pitha. Pini ongdung organization atum lapen pini, ongdung, pulopi ho, political party atum, opposition party atum. Mane thebang si klem keningjelo pulote hem kangsam ke beng. The phun nangji. Lasi alangli kipu ke aphrang phrang ke ASDC akehai ke chipu, chirui tim, chirui dam nangnelo pusi pupu. Seta pini ke Karbi Anglong halaso ko-an si keheno ma la-an so si Karbi Anglong heno lang. Lasi kechopanglim lapen hemtun isi chodet lapen perar si chodet asorkar abangke ingkir ingno pusi neli kepu nangtung. Lasi nelitum laso angthong pen akemang abangke lahenlo. Karbi Anglong abang economic crisis lapuson si dokoklo. Aphrang ke council along ta ilitum theklongji. contractor atum ta kedam abang dopik lapen haladak athengno malom council adonri athengno ta hotel lapuson do. Non hadak along ta customer lapuson avedetlo lapen council atum hadak contractor puno rat asu puno kedam ing-arveng lapuson si theklong. Athema alanglitum seletlo. Ilitum thekdun longlo. Ajahak atum abangke lahai bill aphan kachehela alanglitum sandal ari dakrang dakrang lapuson amanlo. Lapuson chot kali. Alanglitum hala pilo popo. Sandal ana konlap asonsi manlo jo. La anangdeng si nanglelo. Lasi nelitum ahin abangke kachiningriji mate kepuji abangke Tuliram Ronghang akehai aphan abangke je prapjin pen pending bills an abangke Karbi do-an atum mane clear lap nangpo. Ladak party pu alam nanglo, BJP atum mane pinangpo, Congress atum mane pino, komane APHLC atum mane jongsi contract kechoklem do ta, halatum mane pilam nangpo. Muthe akur abangsi lang nangpo. Jen Agarwal kalidet nangpo, komane a Teron tho, komane a Timung tho, kopine ta, Rongpi ta, halatum aphan pu tang akur lo pu la kuar Karbi kur phop lo tangte pilap nangpo pusi nelitum ahin pen ke alangliphan kachiningri pado ponlo labangso pherangke amei pen. Lapen men longjun chotpo, Comrade Louis Ingti Teron si ningjelo je Karbi Anglong along non ke kerengdun ke porial lapen rong isi lapen kalite alangtum chephuklok atum chalo. Lapen ke ako rengji ke mane a Jain, mane Glass Corner, mane a Sri Mongol, mane a Dubey, mane a Nath latum si reng chalo. Specially contractor la 2 lakh 3 lakh choklem non a contractor atum non ke aphrang ove ke lon ke rengdun si rengdundetlo. Non laso dobom sorkar athengno ke. Diversion dolo. Non lapen puseme, non for example, just like, non alangtum KC a team pen, Karbi Anglong team pen non ke election ji aphan ke campaign kon a group group dam la nangdun theklong lake. Lasi lahai do-an pen ke lake isi pulo ke ho, isi mismanagement pupo lapen pulo ho, misuse of the public fund. In short, corruption lo. Lasi neli chetheklonglo pu pen, non ke kosonlo pipe ho. Apo jongsi henodaklo pulote, halaso ahemtun aphan ke, ahemtun masi pupo, Timung ahem si kok dei. Apotsi non inut a corruption ajoine pen, inut misleading pon, inut misuse pon ajoine pen non ke a party pen masi non ke jong nangkokpo. Apotsi neli puji ke lalo. Aphrang Congress ahut ko-ansi crisis ma non ke lapen triple ba lapen phan phli nang crisis sulo monit atum. Aphrang ke kosonlo ho, monit atum contract jongsi klemlo pulote, contract jongsi work order si longlo pulote, nangli ajuntu la financer atum ta ne nangpinpo pu, financer pidun kachithi. Non BJP government ke nangli work order le chepaklang ham sitame contract pulote businessman atum ta lapen financer ta pherese. Kopi department lo senal job nai. Lasi lake isi failure lo BJP atum si kono ko. Lasi jongsi nelitum nangpu pen jongsi chelar thek pulote cha meseng lo. Ako jongsi chelar le pulote lamso sesi rat atum aning pungbompo lalo. Pamo pen nangli pu dola, Teron Sakhong abang. Alangli laso aputhak abangke akam tangte pinlang pu pensi bill longledetpo. Lasi konatsi tangte ma, la do-an ave ana Karbi contractor atum tong tangte laplo ma? Hala J N Agarwal tong alanglitum tong complete chotlo ma? Labang arju nangkok. Only Karbi atum si patta kam patangtedetlo ma? Non tribal atum kam patang laplo ma? Labang arju nangkok. Lapen Karbi Anglong aphan ke aningkanvang ta HAD department mate Hill Areas Department pen ke annual budget SOPD pu pen ke annual budget pen nanglo-ikbomlo. Akuti kuti a crore ta nanglobomlo. Setame pi-un-edet athe abangke mo pen hejok nangpulo. Pu Timung kehai abang setame Karbi Anglong ke financial mismanagement dokok apotlo. Pining asengkan mate pining dihin aningkan aphan pipedetpo. Pachuning a liabilities lapuson kipipe dopiklo jo. Apor ateng pen piponpedet. Konane atangka nane rong aje along divert-idet, konane kejuidam divert-idet, lapusonsi nangmandetlo mat. Inut abahini atum renglo mene sa ke-ongdung. Rat aso abangke pini ke nangkechipo dokdok lapusonsi nangmanlo. Pu alamlo Karbi Anglong to, Karbi Anglong ke non nang economic crisis thepik anlo lapen lapuson liabilities le do-ikbomlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council ma setame arnisi ke bankrupt detji pusi neli ahin pen ke ipudam kangtung. Pong pen nangli pu alam lo, je hala work kam tangte ko pen pidet pu di. Laso apot ke hala ilitum nangtum arjulonglo chinipo. Hapjang to Rongplimplam atovar. Lake ketang pen le full ke kulai kali lo, lake nangtum an chinilo. Hapjang to Rongplimplam atovar jongtu la bypass sedang paluchok atovar ke hopta isi angbong pensi completion report pidet pen bill ole date hopta isi 17 kilometer 1 week angbong tangji ma tangne ma lake nangtum chinilo. Lasi CM laso reply kipi je jongtu la kam ketang tepin ansi pipedetlo, lapen tang kam ketang ansi picholo, kam ketang an pi-un-edetlo. Lapen tu, lapen aban ban hala ningkan kep aphrang akam ketang tangte langdamdetlo sini ke di. Birla nangtum Indonesia, Birla jan jan si hudang lote, hala nelitum rong atovar, PWD lo ke 2023, 22, 23 si klam tanglamlo, pini arni an pime longle. Aban ilo lake ningkan hini kethom aphrang. Contractor hadak neli chinilo, financer hadak neli chinilo, komatsi klem hadak lake neli chinilo. Ketang-et non ke gari chelat phun ta pini arni pime longle. Neli CM kahem ta laso regarding apot, la amde men pusi hala abangke, jongtu keklem abangke ne inut organization apot, nephan nangrap, ne rap ne jibon pusi alangli han chokha chin han pulo. Nanghangpi rin tha pu regarding ne laso apot alangli statement pidet pen theklongsi alangli han message lolo laso apot. Lasi tovar chepekji aphan pu commitment lapen tovar chepekji aphan pu alam ke ningjejedet te pusi neli matha. Pen hithai lam arjing tu. Penang an BJP workers Bangso alam aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP klembang atum aphan amethang mata longle. Alangtum amethang mata kaningri saidelo. Facebook along nelitum theklongbomlo ke. Lapen ground reality chini ingtungduk pulo tangte arnisi ba apor chulai ra nelitum along nangdunnon, nelitum homosti nangpon-ikpo. Nana homosti nangjaponne, konaso homosti ma longle, lapuson nangpaklang-ikpo. Bill kelongle pu abangke ilong longni homosti pulo, Karbi Anglong 26 homosti abangsi longle englo. Lahei ko mane Congress atum le longle chot, mane individual atum le longle pulo. Even BJP atum aphan setame ke-ongdung atum abangke longle lapuson si dolo. Lapu-an chot kali, ajahak atum le rong aso atum abangke party workers atum abangke sarpi mara group atum along, self help group alongsi alanglitum ke keram ta kam ke. Setame non abangke bill abangke pipedetlo, alanglitum ahem ke non abangke kachijor nai puson angdeng si dolo. Ajahak atum abangke amethang gari motor kachijor nane bondhok chipidet lapuson atu-iklo. La nangdenglo jo, la nangkele. Seta ladak theklong je, thek atum abangke akam tang pameme atumsi bill olaidet atum abang suk thang. Lasi ake la CM abulo kam tangte ajoine si bill pipedetlo pusi alang ahin pen ke, ko itai pipedetlo. Mo pen seta nelitum non abangke akam tangte pinpin atum ta dolang ta bill longlo. Mo pen nelitum kul mati. Hem tumi. Inutvet si klem-ikdet. Aputhak nangli nong hejong kaningje. PWD along 90% works, 90% ke la ladak si klemdetlo ke lake. Neli nangthanlo laso pusi abangke nanglitum lapen rat chini. Koso construction si PWD akam, komat construction si PWD akam aklem lake. Nanglitum paper along pu blindly isi percent of construction pule nanglitum rat chinipo lake. PWD along ke. Komat construction si keklem ma lake rat chinipo. Lapen neli pu angtum nang lalo ho. Non hala kedamtang chuning me-ok, chuning isi ne CM, Doctor CM Tuliram amethang Facebook page alongsi laso apot ketok do ho, je aban liabilities do-an aphan clear lapu isi ahut isi Facebook page along chetok do. Nangtum support theklongle, theklongle seme neli porhidun lapen ongdung atum bang pharo ko-an amonit atum ke atom kachoro atom pusi alam thu lam dokdak tok tok laplo. Atom kerodung. Amatsi also ta neli pulo. Un akam ada tok tame sitame un-e akam ke tok ne. En thupu film le trailer pison he. A trailer pi kepalang mesen jat ke heno. Hor seme neli pulo department, isi department si 100 crores si liabilities dolang, specially PHE along ason. PHE along ason department ke dak ke 100 crores si liabilities dolang pulo tangte nangli suri isi, konelo, pulo. Hajar isi le, hajar isi crore le nangli liabilities atangka bang seme Karbi Anglong ke jutdun-elang. Lasi jongsi unji binong ada nahan nangphan nangliphan choro memelo sita, kali li pulote lake post thap nangne pusi neli pu. Amatsi ansi neli check lo laso kota che remove to da. Je, kala Karbi Anglong aphan isi birta keme liabilities abang do-an clear lapo pu laso kachepost apot, halaso alangli page along che-remove det. Lasi, neli pu kepu kangtung lalo, rat aso aphan nangchongthur ri non ke. Nangli lam dok, nangli lam thu pen, nangli lapu adai phopho pen ke rat aso aphan chongthur ri non. Mo pen lapu, mo pen latum la paklanglo, laso 400 crores apot konatsi padam ma, lapen kopisi klem ma laso apot a details mate pachini non, non non.